Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Көрсүбэтэхпит балай да өр буолла. Ну маннык устубатаҕым диэммин этэбин. Хаҥа ылбыт үүннэ. Күн-дьылтан бэйэтин хаамыытынан баран иһэр. Кимиэхэ эрэ түргэнник суххайдык, этэргэ дылы, этэҥҥэ аһарыттахха, күн-дьыл элэҥнэтэн биллибэккэ ааһар. Онто кимиэхэ эрэ бэрт нэстик, бытааннык олох очуругар оҕустардахха, үтүктээх ийэм буоллахха билигин бу киһи ылла даҕаны видеостара хайдах эрэ үрдээх уустук. Эйгэнэн киирэн устар буоллахха, эйгэнэн киирэн кэпсэтэр буоллахха, тоҕо диэтэххэ эйгэбит сүрдээх кытаатан турар. Бу кими даҕаны куттаары эппэппин, туох баарын кэпсиибин, хаҥарарга сүрдээх уустук, ылан этитэргэ сүрдээх уустук. Тоҕо диэтэххэ сүрдээх элбэх хамсааһыннар бараллар, араас-араас утарыта турсуулар биир бүтүн эйгэ буолбакка үгүс-үгүс хайысхалардаах араас аартыктар арыллыбыт суоллар-иистэр тэлэллибит эйгэлэригэр билигин олоробут. Онно дьэ биһи хайдах буолуохтаахпытый? Онно биһи бэйэбитин хайдах көрүнүөхтээхпитий? Аан бастатан туран бу киһи бэйэтиттэн куттаныа уохтаах. Ол аата иһигэр баар бэйэтин туругуттан куттаныа уохтаах. Аймалханы, араас түүйүүнү тардартан туттунуохтаах. Онто да суох дьон туруга билигин уйулҕата сүрдээн күүрэн сылдьар. Уйулҕа дьон киэнэ сүрдээн кэбирээтэ. Миэхэ бу соторутааҕыта эппиттэрэ, урут өскөтүн психиатрическай балыыһаҕа дьон сезонунан киирэр эбит буоллаҕына, ол аата саас, күһүн ордук бэргээн киирэр эбит буоллаҕына, билигин төгүрүк сыл устата дьон уҕараабакка киирэр диэн, ол аата буоллаҕына уйулҕа кэбирээһинин көрдөрүүтэ. Уйулҕа диэн биһи бэйэбит психикабыт туруга, Ол аата олоҕу хайдах ылынарбыт туруга, киһи уйулҕата өскөтүн бу буолар бэйэтин ис туругар буолар араас чувстволарыгар, ол аата араас туруктарыгар хатаан сыһыаннаспат буоллаҕына, оччоҕуна бу уйулҕа Үрдээх кэбирэх. Оннуттан айылҕаттан эмиэ бэриллибит буолар, удьуордаан эмиэ кэлбит буолар, кэбирэх уйулҕалаах дьон баар буолаллар. Уйаҕас киһи маннык кэмнэргэ сүрдээҕин оҕустарар. Уйаҕас киһи диэн холобура барытын алыс наһаа нарыннык, намчытык көрөр, бэйэтэ эмиэ оннук уйан аһаҕас туруктаах киһи. Холобура, нуучча поэттарын ылан көрдөхпүтүнэ, Есенин буоллун, Лермонтов буоллун, Пушкин буоллун, онтон даҕаны атын үгүс элбэхтэр бу эдэр саастарыгар күн сириттэн күрэммиттэрэ. Кинилэр барытын чугастык ылынар буоланнар, алыс чугастык ылынар буоланнар, кэбирэх буоланнар диэххэ. Да киһи чугастык ылыныахтаах, ол гынан баран бөҕө буолуохтаах диэн. Биһи испитигэр буолар араас туруктарбытыгар сыһыаммытыттан тутулуктаах. Бэл диэтэр тымныыга сыһыаммыт атын-атын. Дьон ууга киирэрин көрдөххө, билигин ити 202 квартал анныгар Николай Николаевич Сапронеев көҕүлээһининэн сыл аайы чардаат дэһэн дьон сөтүөлүүр буолла, быйыл будка туруордулар, онно сарсыарда оһох оттон кэм арыый сылаас сиргэ таҥнан эҥиннээн хайаан условия арыйдаҕына тэрилиннэ, ол иһин быйыл көрдөххө сылдьар дьон ахсаана арыйдаҕына эмиэ элбээтэ. Ити таарычча этэбин. Ол онно ууга киирэр дьону көрдөххө бу аан бастаан кэлбит дьон уонна ууга киирэртэн куттанар дьон. Ууга киирдэхтэринэ ыһыытаан-хаһыытаан. Учча диэннэр дьэ дэлби бу эмоцияларын таһаараллар. Сорохтор ону үчүгэй дииллэр. Ол гынан баран ол куһаҕан дьиҥинэн. Киһи таһаарара үчүгэй, ол гынан баран эмоциялаабакка таһаарыы диэн баар. Ол аата уйулҕаны хамсаппакка диэн. Уйулҕаны хамсатыы диэн былыр-былыргаттан төбүгэлэрбит оччо сөбүлээбэттэр. Олоро киһи өллөҕүнэ алыс наһаа айманан ытаан-соҥоон киирэн барары дьон сөбүлээбэт. Киһи биллэн туран аһыытын таһаарыахтаах. Аһыытын таһаарара диэн холобура олох кытаанах бобуу суох буолуохтаах, хараҕын уута тохтуохтаах диэн. Дьахтар син биир холобура кистээн ытыахтаах, эрдэ киһи син биир кыһыытын-абатын таһаарыахтаах. Ону кыһыыны-абаны таһаарарга арыгы Хаама куһаҕан алдьатыылаах, тоҕо диэтэххэ кини бу тахсыахтаах мэйии учаастагын тоҥорон кэбиһэр, босхолонуохтаах. Инньэ гынан була киһи өйө-төйө суох сылдьан ол араас туруктарга киирэр. Ол туруктарга киирбитэ туох даҕаны туһата суох буолар. Киһини босхолообот, киһини онтон быыһаабат, абыраабат. Ол оннугар алдьатыыта улахан буолар. Биһиэт да билигин өйдөөн көрдөхпүтүнэ, бу эйэлээх кэмҥэ олорор олохпут устатын былаһын тухары хаама улахан алдьатыылаах арыгы биллэн турар. Ону норуот быһыытынан инникибитин көрөр буоллахпытына биһиги бу арыгыны аччатан, бэйэ бодону тардынан, күүстээх киһи син биир кини Өйдөөх сылдьан быһаарсыахтаах, өйдөөх сылдьан кэпсэтиэхтээх. Үгүс дьон кыбыстар игин буоланнар, кыайбат буоланнар, арыгы истэхтэринэ эрэ тылларын тимэҕэ өһөллөр, хорсуннара киирэр. Ол дьиҥинэн балыыҥка быһыы, киһи мөлтөх буолан оннукка тиийэр, кыбыстыылаах игин буолан. Онон биһигини өйдөөн көрөммүт бу кыһыы-аба кэмигэр Бу дьону атаарар иһин кэмҥэ мин бу панихидаларга сылдьан көрдөхпүнэ испит дьоҥҥо хараҥа тыын кэлэн сыстан хаалар. Бу киһини тиһэх суолугар атаарыыга биллэн туран араас аартыктар арыллаллар. Үчүгэйэ суох аартыктар. Ол кэмҥэ киһи итирдэҕинэ, кутурдаҕына, киниэхэ кэлэннэр сүгүллэр күүстэр, кинини кэлэн бэлиэтээн ааһар күүстэр элбэх буолаллар. Ол иһин дьиҥинэн ити дьону тиһэх суолга атаарыыга арыгы наһаа күүскэ тардыллара, арыгы наһаа гына күндү ас курдук буолара дьиҥинэн соччото суох. Ити мин бэйэм санаабын этэбин. Оннук буолуохтаах диэн буолбатах. Көрүүбүн истэбин, истиибин тиэрдэ сатыыбын. Сөп. Киһи дьэ хайдах гыныахтааҕый диэн. Испитигэр араас туруктар күҥҥэ сүүһүнэн араас туруктар киирэн ааһаллар. Онно буоллаҕына туруктаах дьон кинилэр сыһыаннара холку буолар. Олору тоҥнум ото тоҥнум, тымныы ото тымныы диэн курдук. Ыһыытаан-хаһыытаан буолбатах, уччуу дьөлөн эрэбин, бүтэн эрэбин диэн буолбакка. Хороҕор киһи иҥиирэ тардар, онно иҥиирдэрэ таттаҕына эмиэ дьон сыһыана кытта атын-атын буолар. Сорох киһи дьайка-дайка олох өллүм да өллүм, быһынным да быһынным диэн эмоцияҕа баран хаалар. Ити омук тыла эмоция диэн. Биһиэхэ уһуох тыл. Уйулҕатан хамсатан кэбиһэр диэн сахалыы эттэххэ. Уйулҕатан хамсатан куһаҕан туругу киллэрэн кэбиһэр бэйэтигэр, куһаҕан тыыны даҕаны үөскэтэн кэбиһиэн сөп. Ол иһин буоллаҕына киһи ыарахан кэмнэргэ бэйэтигэр кэлэн, ол аата холкутугар түһэн, өйдөөх, төйдөөх сылдьан, араас арыгынан игиннэн өйүн-санаатын буккуйбакка, тоҕо диэтэххэ, өссө төгүл итими арыгыга эргиллэн кэлэбин. Биһиэхэ ити культ курдук буолан хаалбыт. Туох эрэ ыарахан тиийэн кэллэҕинэ ити киинэттэн биһи үөрэммиппит. Нууччалыы киинэлэргэ түһүрдээх элбэх буолар, ыарахан тиийэн кэллэ, эр киһи арыгытын кутунна, истэ, дьонтон дьэ ол төлө барар кини, босхоломмут курдук буолар. Ону биһиги айылҕа оҕолоро буоларбыт быһыытынан арыгыта суох ини дьиҥинэн таһаара үөрэниэхтээхпит, оччотугар охсуута суох буолар. Бэйэҕэ, бэйэҕэ даҕаны, ыччаттарга даҕаны. Киһи уйулҕата уйбатаҕына, бэйэтин туруга уйбатаҕына оччоҕуна ити арыгыны көмөлөһөннөрө сатыыр. Онтон бұл арыгын көмөлөспөт, охсуу буолан иэстэһэн төттөрү. Ол биэрбитин сыыһын төттөрү хас эмэ төгүл көрдөөн ылар охсуунан. Киһи дьэ бу бэйэтигэр сыһыана, бэйэтин иһигэр буолар туруктарыгар сыһыана. Манна буолла куттал араастара бааллар. Араас кутталлар. Куттал диэтэхпитинэ биһи үксүгэр көннөрү куттаҕас эрэ киһини аһыныыбыт. Дьиҥинэн буоллаҕына үрдээн нүһэр, кытаанах баҕайы үрдээн манан доруобай, быччыҥнаах, иҥиннээх эр дьон ис кутталлара элбэх буолар. Ис куттал диэн тугуй холобура холобурдаан эттэххэ. Бэйэ туругуттан куттаныы диэн. Эп. Үгүс эр киһи дьахтар ытыырыттан оҥоруттан куттанар. Дьахтары кытта алтыһа үөрэммэтэхпит бэлиэтэ ол буолан көстөр. Дьахтар ытаан, ханаархаан киирэн бардаҕына, үгүс эр дьон хайдары уйаларыгар уу киирэн Оччото суох оҕус турукка киирэннэр, онтон устунан булан эмоциялаан, кыыһыран, хайаан, иҥиннээн бүт, тохтоо, айка диэн уйбакка диэн ылаат. Биһи туругу уйа үөрэниэхтээхпит. Араас туругу. Иҥсэ да буоллун, иҥсэни уйа үөрэниэхтээхпит. Илбис да буоллун, илбиһи уйа үөрэниэхтээхпит. Араас тоҥуу-хатыы да буоллун, биһи ирбит дойду хата онно үөрэтэр. Ону кэнники кэмҥэ тобу тэйэн хааллыбыт тымныыттан. Өҥүрүк куйаас да буоллун, бырдах, кумаар да буоллун, киһи уйуктаах буолуохтаах. Тас эйгэни даҕаны уйа үөрэниэхтээх, ис бэйэтин араас бу туруктарын даҕаны уйа үөрэниэхтээх. Барыта кэм-кэрдии илиитин иһигэр. Киһи куһаҕан турукка киирдэҕинэ, биллэн турар, бу наһаа түргэнник үчүгэй буолан хаалбат. Ону дьон кыайан кэтэспэт. Ыксыыр, үрдээх ыксыыр, үрдэҕин ыксыыр уонна бэрт түргэнник ол туруктан тахса охсуон баҕарар. Ону туругун буоллаҕына тиийэн кэлэн баран кини оҥорорун оҥоруохтаах, алдьатарын алдьатыахтаах, тэҥниирин тэҥниэхтээх, искэр тугу эрэ оҥорон кини ааһыахтаах. Ону холку киһи чэ бу маннык куһаҕан турукка киирдим, ата хайдах гыныахпыный, нэдиэлэнэн дуу, ыйынан дуу ааһыа диэн холкутук ылынарга үөрэниэхтээх. Оччоҕуна эрэ биһиги ону кыайар, уйар кыахтаах буолабыт. Онтон ыксатан, түргэнник тахха охсубут киһи, түргэнник бүтэрэ охсубут киһи бу туругу аһарда охсубут киһи диэтэхпитинэ, бүтэн-оһон биэрбэт. Төттөрүтүн өссө дириҥээн, өссө ыараан, күүһүрэн кэлэр. Хаһан эрэ доҕорум аар саарын баарына сатах айатыгар бара сылдьыбыттаахпыт. Мин балай да элбэх киһи кэлбит этэ. Мин ыалдьыттыы тиийбитим да хайдах дуу чэчирди билигин өйдөөбөппүн. Киэһэ дүҥүр охсуута буолбута, дьон турукка киирбитэ. Ол киирэн баран Икки киһи слуховой галлюцинация диэн саҥаны истэн киирэн барбыттар. Билигин ити Өксөкүлээх научные труды диэн кинигэтин ааҕа сылдьабын. Өксөкүлээх үс күнү быһа слуховой галлюцинация буолан аал уот иччитин кытта кэпсэппит эбит. Ол туһунан суруйар үлэтигэр. Ону дедушка диэтэҕинэ нууччалыы эппитигэр аал уот иччитэ мөхпүт, эн миигин сахалыы ыҥырыахтааххын, эһэккэ диэхтээххин диэн үс күнү быһа оннук кэпсэппит. Ити буолар диэммин этэбин. Эп киһи мэйиитин ханнык эрэ учаастак үлэлээн кэлэр. Ол дүҥүр тыаһыгар дириҥник эйгэҕэ киириигэ араас эйгэ хамсааһыныгар дьон турукка киирэннэр Ол оннук туохтара арыллан кэлэр. Манна буоллаҕына бу икки киһибит Оруйан айылҕа көрдөрөөрү сананна быһыылаах биһиэхэ. Икки киһибит араас-араастык сыһыаннастылар. Бу истэр буолан хаалбыттарыгар. Биирбит куттанан турда улаханнык. Кыыһырда, гиннээтэ, хайаата биһини буруйдуох курдук гынна, эһэ дьэ бу тугу эрэ гынаҥҥыт министр буоллум, ыарыйдым быһыылаах хайаатым диэн. Иккис киһи буоллаҕына сүрдээҕин үөрдэ, тыый, тугу эрэ истэн эрэбин диэн. Хаҥалар истэн иһиллэллэр кулгаахпар, ата дьиктитин дии-дии, кэрэхсээн дьиктиргээн дьэ Онтубатын иһиллиир аакка барда. Утуйдубут, хасыа да турбуппут ол били истэ сатаабыт киһибит. Хаҥата тохтоон хаалбыт, бүтэн хаалбыт. Оо, пахай, бүтэн хаалбыт, кэлбэт дии диэн хайдах эрэ хомойбут курдук туттар. Онтон били өрөлөспүт, төттөрүлэспит, куттаммыт киһибит киэн өссө күүһүрбүт. Ол ахсын киһиби буруйдуура, хайыыра, гэнниирэ өссө күүһүрэн иһэр, айманара. Ол ахсын онтугата буолла өссө күүһүрэн иһэр, улаатан иһэр хаҥата. Инэн холобурдаан мин этиэхпин баҕарабын ити биһи куттаннахпытына куттаннахпытына бу ис турукпутугар үөскээбит испитигэр үөскээбит туругу күүһүрдэн күүркэтэн кэбиһэбит оччоҕуна дьэ уйулҕабыт уйбат туттуна сылдьар дьон били тихо омуте черти водятся диэбит курдук наар туттуна сылдьар хаҥатыҥ этэ суох дьон биирдэ эмэтэ төлө бараннар бу истэриттэн наһаа уһуннук мунньуллубут чувстволара таххан кэлэн туруктара таххан кэлэн төлө биэрээччи ол кэмҥэ дьэ уйулҕалара уйбакка куттаннахтарына ити араас ыарыыга бу уйулҕа ыарыытыгар ыарыыта буолуохтарын сөп Ону бэйэҕит өйдүү сатааҥ. Билигин уйулҕабытыгар наһаа улахан ноҕуруускалаах кэм үүннэ. Бэйэ-бэйэни харыстаһыахха наада. Уонна ордук ото чуолаан бэйэни эмиэ харыстыахха наада. Информациябыт элбэҕэ эбээт, хоруйан хуорхаллааччы даҕаны элбэҕэ эбээт. Дьону билигин информационнай сэрии диэн ааттаан наркыбыһыннара сатыыллар. Эн оннук куһаҕаҥҥын, эн маннык куһаҕаҥҥын диэн. Онно буоллаҕына наар үчүгэй буола сатыыр дьон киирэн биэрэллэр. Аахсан киирэн бараллар, кимиэхэ эрэ тугу эрэ дакаастыы сатыыллар. Ону хоруйан хабан ылар интернет эйгэтин хоруйан дьону бурдук үтүөлээн анньыалаан хабан ылар дьон бааллар. Олору кытта аахсан туһа суох ол анал исписэлиистэр даҕаны элбэхтэр оннукка. Дьону күөттүүр, дьону хамсата сатыыр, дьону ииссиһиннэрэ сатыыр, охсуһуннара сатыыр. Билигин бэйэни харыстанар кэм кэллэ, ол аата буоллаҕына бүгэн хаалыы диэн буолбатах. Киһи бэйэтин эйгэтигэр тугу эрэ оҥоро сатыахтаах. Холобура, суолтата суохха аймалҕаны тардан, туһа суох. Бэйэ тугу даҕаны кыайан оҥорор кыаҕа суох буоллаҕына, аймалҕаны тардан дьону күүркэтэн, билигин байыаннай аҥардаах балаһыанньаҕа олорорбут быһыытынан, ол оннук гыннахха, биллэн туран, охсуута, буортута сүрдээх элбэх буолар. Аҥардас бу социум да өттүнэн ылан көрдөх. Онон бэйэни харыстыахха наада. Харыстаныахха наада, ол аты куттаҕас буолуу диэн буолбатах. Хорсун киһи диэн бэйэтин кутталын кыайар киһи. Кутталы кыайан көҥүл туругар таххар киһи, ис көҥүл диэн. Ис көҥүл туругун билбэт киһи элбэх. Тас көҥүлү көрдүү сатыыр киһи элбэх. Истэригэр буоллаҕына көҥүл диэни хаһан даҕаны амсайан көрбөтөх. Маны бу тыллартан эмиэ өйдөөбөккө хаалар киһи элбэх буолуохтаах. Көрдөөһүннэр баар буолуохтаахтар. Духовнай үөрэхтэр билигин элбиэхтээхтэр. Онно буоллаҕына личность быһыытынан сайдыы диэн буолбакка, билигин бу ис эйгэни харыстыырга, ис уйулҕабытын харыстыырга, турукпутун харыстыырга онно үөрэниэхтээхпит бастатан туран. Оччоҕуна биһи бу кэмнэри этэҥҥэ туруохпут. Тоҕо диэтэххэ тургутуулар өссө да баар буолуохтара. Онно бэлэм буолуохтаахпыт. Онтон дьоннук буолар үһү, маннык буолар үһү дии айманар буоллахха, оннук киһи уһаабат. Эбэтэр бу маннык кэмнэргэ провокатор курдук көстөр. Ону биллэн туран бэйэни харыстаныахха наада, сокуон өссө кытааттаҕына араас буолуон сөп. Бу сирдээҕи өттүнэн ылан көрдөххө. Онон буоллаҕына дьэ хаҥарарга үрдээх уустук араас эйгэлэр кэлэн мэһэйдииллэр уонна манна бу бэйэбит эйгэбэ хамсааһына эмиэ үрдээх элбэх онтон айылҕаны кытта эҥэрдэһэ сылдьар дьон бигэргэтэн биэриэхтэрэ Онон дьэ кытаатаҥҥыт бу кэмнэргэ бэйэҕитин харыстана үөрэниҥ. Сүтүктээх буоллахха, өлбүтү кытта өлбүт суох, барбыты кытта барбыт суох, биллэн туран сүрдээх кыһыылаах буолааччы. Онно кытаатан өй-санаа оонньуутугар наһаа баран хаалбакка, өй-санаа оонньуута диэн дьэ сүрдээх угуйуулаах, угаайылаах буолар. Оннук эбитэ буоллар, маннык эбитэ буоллар, ону гыммытым эбитэ буоллар, маны оҥостубутум эбитэ буоллар диэн ити туһата суох ханаалар. Ону кыайа үөрэниэхтээхпит. Биһиги бастатан туран санаабытын кыайа үөрэниэхтээхпит. Санаабытын салайа. Санаабытын өйдүү, санаабытын ылына. Иккиһинэн буола турукпутун, турукпутун эмиэ баһыйа, кыайа, салайа үөрэниэхтээхпит. Хайдахтаах даҕаны тас эйгэ дьайыыта, көстүүтэ Биһигини хаарыйдаҕына, биһи охтубат оҥоһууланан, самныбат саргыланан иннибит диэки баран иһиэхтээхпит. Аха ньоҕой, ньоҕойдоон туран кини дьоллоох буола сатыахтаах, олоххо тардыһыахтаах, эн биир иннин диэки барарын, дьулуһарын тохтотуохтаах. Онон дьыкытаатын, дьонум эргэ мэтэҥҥэ буолуҥ. Иннибит диэки баран иһиэххэйин кэм-кэрдии охсуутугар оҕустарбакка, араас тас дьайыыларга кыайтарбакка, өссө бөҕөргөөн, өссө күүһүрэн, өссө кыаҕыран, үүнэн-сайдан иһиэҕин.